Good evening, brothers and sisters. It's the 31st of the 3rd, 2013, with me, Mansweke Melendu. Today we're gonna go through another session of numbers from 160 to 199 to show you the next change within the numbers. Okay, so we're gonna start from the top. 160, which is 160. 160 ye mosi, which is 161. 162, was 162. 163, which is 163. 164, which is 164. 165, which is 165. 166, 167, 168, which is 168. 169. Okay, I'm just gonna switch pens. Start from the top. So we're gonna start from the top as a recap. So, 160, which is 160. 161, which is 161. 162, which is 162. 163, which is 163. 164, which is 164. 165, which is 165. 166, which is 166. 167, 167. 168, this is 168. 179, which is 169. Okay, now I'm going to change back pens. We're now going to move to 170. Okay, starting from the top again. 170. 170. Ye mosi is 171. 172, which is 172. 179. Ye tatu. 174, which is 174. 175, 175. 176, 177, 170. Ye nana. 709. So I'm gonna start from the top. So 170, which is 170. 170, I mean, sorry, my mistake. 171, which is 171. 172, which is 172. 173, which is 173. 174, 174. 175, 175. 176, which is 176. 177, which is 177. 178, 178. 179, which is 179. Okay, I'm gonna wipe off the board. Okay, start from the top. 180. which is 180. 181. 181. 182. 182. 183. 183. 184. 184. 185. 185. 186. 186. 187. 188. 188. 189. I'll start from the top again as a recap. Okay. 180 is 180. 181. 181. 182. 182. 183. 183. 184. 184. 185. 185. 186. 186. 187. 187. 188. 189, I mean 188, sorry. 189, which is 189. Okay, now I'm gonna start from the top again. Wipe off the board first. 109. Which is 190. 191. Which is 191. 192. 192. 193. 193. 194. It's 194. 195. 195. 196. 197. 198. Which is 198. 199, which is 199. And I'll go back for a recap. 109. 190. 191. 191. 192. 192. 193. 193. 194. 194. 195. 195. 196, which is 196. 197, which is 197. 198, which is 198. 199, which is 199. So on that note, brothers and sisters, thank you for joining me for another lesson of mine, Mansweki Mulendu. Matondo.